Kedamtang Paipai nerkep arni lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Kuligaon Sports Association kepathu aklam along Bharatiya Janata Party along kachingbedun amei pamanpon. Bangso ahut jasemet APHLC Congress pen danglok kaprek kaprek asong pen setame BJP along chingbedun rinti. Aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along APHLC, Congress, CPIML lapen kaprek kaprek asong pen che-osi BJP along kachepokdun atum aphan KAAC CEM Ronghang pensi dengpon. Mei along kachetongdun aluhi sarpo KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen BJP along kachepokdun atum kedo-an aphan kachepachandun atum aphan kachoro pajirpon. Alanglitum ning kachelar pen kevang apot athe lake BJP atum keklem kedam kemesen nangtheklo. Lapen kevangvelang atum aphan ta kevang-etji aphan pachinipon. Adunthu Karbi Anglong aphan neli kedotik ke development ta klemponbomji lapen hemprek ta hangbomji lapen Article 244A tame pachunvekji pusi baidun alam CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningje. Ke council, kali bebelen don mangeto, lasi jar asai nengta, voreng avarsai pen chenglo, development pen chenglo, hemprek pen chenglo, jar asai nengta, je government si pichunji, sorkar si pichunji. Pini ning rongpik, nangtum dak matha kelalo, lapen ke nelitum, non chu kedamtang, dak surjorong. Lapen anparta non September achiklo pen lote Bokajan LA angkang constituency tin along ta long-e kesom pangchengponpo. Lapen akam ta klemponpo puta chetongdun rat angno lamthe jaipon. Narendra মোদী ডাঙৰীয়াক ভাল পায় ৰাইজে, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক ৰাইজে ভাল পায়। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাকৰ লাহে লাহে পূৰণ হোৱা আমি দেখা পোৱাৰ কাৰণে ৰাইজে এইটো ছাৰ, 26ৰ পূৰ্বে যদি কংগ্ৰেছ এলায়েন্স হ'লে 10,000 মান, কিন্তু আমি জিকিছোঁ 20,000 ওপৰত। কিন্তু ইয়াত MP ইলেকশ্যনৰ পিছত আমি হিচাপ কৰিছোঁ, এই সমষ্টিতে, বোকাজান LA সমষ্টিত প্ৰায় 27,375 APHLC, Congress, independent আমাৰ তাত যোগদান কৰি আহিছে। News report, KTV News.